makalimutan, Henry M. sa Morning Hirit. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Garo, inumaga tayo ngayon. Inumaga tayo. Pasensya na po. Medyo inumaga tayo ngayon. Aha. Ano kay Anmaray na rason mo niya na? Inumaga po tayo. Di ako nakaisip kumaray na rason pa. Di ako nakaisip kumaray na rason mo niya na aga. Medyo inumaga po tayo. Sorry. Ha? Medyo... Di ko aram kung napa, no? Nangin turog akong atab mo niya na kasabanggi. Ha? Nangin turog akong mga garong mga 9 kayo dito. Or 8:30. Basta araw kaya. Saan, maray nga ita. Pagmuklat ko, 5 to 5 in the morning. Ay nako, sabi ko, napano daw. Dipisilon kaya pagpaparakuti-kuti pagkabanggi. Alright, sige. Good morning. Welcome po sa programang Morning Hiri. Kadakol na kan text mo niya na aga o. Marataho na. Sa pasensya na po, medyo napakuan sa tuyang mata. Basta pag-abot ko dyan sa may kuan, sa may Divine Word College of Legazpi. Maray naman sa traffic light. Di man tabi kidiferensya sa traffic light. Ako pa may diferensya. Napanood ito, magandang sa turog ko kasabanggi. At man ako nagkatulog. Nagimata. Dahil ko nadadangog so alarm kan sa kuyang kuan. Dahil ko nadadangog so alarm clock ko. Ito pala, dahil na pong baterya. May diferensya pala niya. So alarm clock. Garo iyo po. Garo araw gaya. Dahil ko nadadangog kimara. Umala. Pagmuklat ko, maalas 5 na. Maringan. So aki, gabig para tuktukan ako sa kwarto na. Ano nga daddy? Matrabaho ka pa o dahi? Ay, natangan niya ako. O, alas 5 na pag ngaya. Ano nga? Matrabaho ka ngayon o dahi? O, ano nga? Ma-retire ka na? Nalamlaman ako kanagi ko. Nadagitan ako kanagi ko niya na aga. O, Beno, tuloy-tuloy ang mga balita. Ramon tanapan mga buena manong report. Hali po dyan sa luway. Sa tuya tabing mga buena manong informasyon sa Morning Hirit sa DCGB. Buena manong bareta sa Morning Hirit. Report kasabay po si Angel Mostaza. Good morning, Angel. Pasok. Angel. O pati si Angel. Nangit turog yun si Angel. Doon ako kakahalat. Doon ako nangit turog si Angel Mostaza kakahalat. Turugan ta ngayon na baby Amara. Inagda siguro so aki niya na magkaturog mo na. DCGB. Always number 1. Always at your service. Pinaturugan gayon. Wara pa man ngaya. Katurugan tango na ngaya ba? Pakumbako gayod. Anong asapod na Angel sa kanya? Ano? Tama? Anong apod? Turugan ta ngayon na wara pa man niya si Henry M. Sa morning. Ay, tapos. Kaiba si Henry. Tapos. Ang lalaking hindi Dahil pa man niya. Katurugan ta na ngayon na. Angel. Bibi, good morning. Tama ako sala. Sabi ni Mumay, maligo daw muna siya. Ano? Maligo daw muna siya. Maligo muna. Maligo muna. Pangyari sa mama. Pagod ako. Halo yun na Bibi kaya kakabayli. Pagod. Napagal na. Napagal na. Napagal na kakabayli. Pagod ako. May kiniblit ka ngunya na aga. Wala pa ba niya si VP Henry nga? Bibi na dangog si Mama. Ay. Nagdadagog pala. Nagdadagog. Sorry po. Garo, si Mumay sudak. So happy. Oy, ano? Ano nga, Nick? Paman si VP Henry, okay. Gibo-gibo mo, Bibi. Ano? Gibo-gibo mo. Parang. Sort of. Parang.
Arinda. Okay, sige, go. Anyways, VP Henry, Carcel Ngunyan, ang bagsak, kan sarong 33 anyos na residente kan Barangay Batan na Arapu-Rapu, Albay. Matapos ining perasahan na nilaog ang sarong harong asin tindahan, asin tinabag an man iba-ibang gamit na minakantidad min sobra sa 50,000 pesos. Ay, nako. Sa incident report na ipinaluwas ng Legazpi City Police Station sa Panganat na Police Lieutenant Colonel Domingo Tapel Jr., ang mga biktima na midbida na si alias Chan, 46 anyos, sarong businessman, asin si alias Mimpa, 59 anyos, parehong residente kan syudad. Mientras na ang suspect na midbida na si alias Makmak, 33 anyos, warang agom, asin residente ni Vivican Barangay Batan ng Rapu-Rapu, alagad para mientras na nakaisar dyan sa Purok 5 kan Barangay San Roque, Legazpi City. Sigun sa ipatura, nag-uli si alias Chan sa indang residensya, kan madiscovery kay Nino wala na siyam na rims, ni man iba-ibang klase ng sigarilyo na minakantidad ni 1,600 pesos, kaibahan at mga bariya na napupumas o menos na sa 12,000 pesos sa laog ng tag, asin ansarong cellphone na minakantidad ni 11,000 pesos. Sa pag-review ka na footages kan closed circuit television, dumanahiling na persa na naglawag ang suspect, asin tinabag ang nasabing mga gamit. Tulos man nagkondukta nin hot pursuit operation ng otoridad, asin dumananada ko ang suspect, asin na-recover sa iya ang gamit, arog sling bag, kung sa'y nakalaog ang cellphone kwarta, asin ang mga may kasabi pa pala inibitihan rin na relo na minakantidad min 31,000 pesos. Nako. So, yan, Dako. VP Henry. Dako. Dako. Okay. So, yan, VP, nasabing person na ako sa akong studia, kan Legazpi PNP, mantang pigahandaan na kasong robbery na ipaplantar kontra sa iya. Yan, VP Henry, ang mga doon tawa pong informasyon halis sa luwas in Mustaza, DCH, Bini. Salamat, Angel, sa report. Hali dyan sa luwas. Hello, good morning. Good. Migo, good morning. Tabi. Maray ko patrangkilo sa katurog. Ano? Maray ko patrangkilo sa katurog. Nagmuna ako, natardi ka ta, dahil suloy ng busubanggi. Iyon na nga. Ay, anong oras ito? Mga Mag-alas 10 migo. mag-aalas 10 gayon. Nagimata ko, Migo. Nakusog. Nagimata ako, ta. Gano'n nga niya ako, nalula ako. Napatukaw nga na ako sa kama. First time ito rin sa nananang. Oo, tanto do. Tahilong tanto kay Pading Marso, detalye ka yan, ta. Basta gano'n nga niya ako, nalulula talaga ako. Tapos bigla akong nagimata. Ay, nagyugyug sukama. Ay, sukama. Iyo. Sabi migo. Nagyugyug sukama. Ano daw nga niya ako natagyugyug sukama? Tapos sa laro lang rin sa Cebu. Ano, iyo nga ni. Bumiyagsak naman na gymnasium. May sabi sa barita, may tulos na naganayapat. Ay, nako. Tataso aki ko. Tapos Coast Guard. Taturog na ako. Iyo. O, taaramon ko na kay Pading Marang detalye. Kuwang kaan ha, istorya ka na. Pray for Cebu also. Oo, okay. Okay, migo. Sige, Migo, salamat ha. At kaso, bandi. Basta, nagutok-tok so aki ko sa kwarto. May earthquake ngaya po. Nga ko, nagimata ako. Di, ay nga ako, iyo medyo huralawig Huralawig suyug-yug ka sa banggi. Di, pagkatapos-tapos naman, surugan ko naman. Ano nga ako, bako man masyado digdi sa tuya. Pero wala, wiga, siguro mga 10 seconds o 15 seconds ito. Na luway-luway na naghiro nga ni isukuan. So, sa kwarto ko kaya, sa buyang kwarto, may nagkabiritay na kung ano-anong mga rawing-dawing sa panbaga. So, mga rawing-dawing kan mga babae na kung ano. Naghiro at pinailaw ko sa main suila. Ay, naglinog man ang God. O sige to, ramon ta detalye ka na yan tabi sa sitwasyon na yan. Kasubanggi tabi. Nagimata talaga ako kasubanggi. Sabi ko nga na isa, nagitulog ako siguro mga 8:30 or 9 araw ka. Todo, nagyug-yug na so. Ay, nako. Sige daw, ilagta mo na ang istorya ni Karen Ala. Karen, good morning, Karen. Yes, VP Henry, good morning. Biyahe pa Masbate na ngunyan, ang mga personalized kan gobyerno probinsyal kan Albay asin iba pa, kanganing personal lang maipabot ang asistensya sa mga naapektaran kan bagyong Upong sa Isla Probinsya. Sa mga oras na initabi VP Henry,
posibleng nakabiyahe na ang mga ini para sa alas 5 na biyahe, kung pwesto iyan kan Provincial Health Office Sanitation Team, may mga hali sa Provincial Engineering Office na personahes, may mga personahes man hali sa Bureau of Fire Protection, atin mga kapulisan, para iyan sa tulong aldaw na pag-assistir sa nasabing probinsya. Aha. Sigun sa nakaulay niya itong magiging team leader digdi na si RJ Albrales kan Apsemo, ana tentatibong magiging deployment kan mga inidipemri duman sa munisipyo kan Baleno asin Aroroy. Aha. Halagad bago yan, makortesiya muna ini sa PDRRM o kan Masbate bago an sa indang formal na deployment. Sa ngunyan, ang sinabing mga idadara pa sa nakaini, iyo ang mga 4 na water lorry, mantang sa 1 million pesos na financial na asistensya, susog man sa pakipag-ulan niya to kay Acting Provincial Treasurer Evelyn Hana, isusunod na sana, pwedeng i-deposito na sana sa account kan gobyerno provincial kan Masbate, asin makikipag-coordinar ini sa Provincial Treasurer kan Masbate para sa nasabing lakdan. Gari kay kung kang karing kikuan. Gari kay po ang kang sesyon approval kan sango ni ang panlalawigan. Well, na-approve na natabi siya BP Na-approve na? kasapon. Na kasuhapon? Opo, BP. Oh, very good. Okay. Kung man, kung di makayanan maitaungon niya na aldaw itong cash assistance, pwedeng sa masunod na aldaw, isusunod itong million pesos na financial assistance kan gobyerno provincial kan Albay. Oh, okay. Ayan, BP So, Henry. approve naman pala, po release naman. Opo, BP Henry. Okay. Ayan ang report, Karen Ala, DCGB News. Salamat Karen sa report. Hali po dyan sa luwas, 5:37 oras mga tugang sa Pilipinas. Aramon ta daw tagarisas may Cebu tuminama Sulinog tabi kaso Banggi. Aramon ta daw kay News Director Mardela Cruz. Ano istorya kayan? Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Good morning Paring Mar. Ano ang latest tabi? Good morning, BP. 9:59. Kasubanggi kang Kaya tuminama sa Bogo, Cebu. Ang epicenter kan Linog. Primerong na-record na 6.7 magnitude, pero initaasin isa sa 6.9. Kaya daw? Makalis ka nagkatirang mga diyan. Primero, 10 kilometers so distansya, o Surarom, pero sa latest na ipinaluwas kang P-Box, 5 kilometers lang. So, dito sa parte kang Bulusan, Bulan, asin kasiguran Sorsogon, nakamati ng intensity 4. Okay. Dito sa Legazpi, base sa record kang P-Box, sa indang intensity, instrumental intensities, intensity 3 ang 3. Kita sa Legazpi? Kaso Banggi? Kasabay Suliriga, Camarines Sur, Malinaw, iyan tabi sa mga nakamati. Ayun, kaya daw Medyo makusog-kusog. Namati mo ka sa Banggi daw? Na-feel mo ka sa Banggi? Iyo, pero nagkatorge na ito. Pareho kita Kaya ako, mga alauna na ako mamata. Napatukaw ako sa kama. Hindi ako, nagyugyug man ang gada. Turog naman ako pagkatapos. Magbuklat ko, maalasing ko na. Eyo. Okay. Medyo may mga tinampong din agian ta nagbaratak. Buda na tripak so tulay. Nay, nako. Buda sa tinampo. May mga reports na nagadaan. Pero ang naon dili sa tuya na confirm so saro na aki. Na naatugan. Ay, nako. Kan parila bang nagkakaturog. Mantang sinuspindir man ang klase duman. Ma-assess mo na. Tapos may nadanyara na simbahan. Ining kunyan simbahan. St. Peter and Paul Parish sa Bantayan, Cebu. Nagrulog sa mga gapo. Tapos may nagaba na food chain. Food chain? May nagaba na sumailiter imbaga. Iyo. Nagaba ito. Pero dahil parang lumang kung may mga napiktaran. May Pangyari? mall na may nagka-repeat. Karago sa mga pero dahil pang luwas dumang kung may nagalan duman sa mall.
Duman sa bigsasabi na nag-gym habang nagkakarawag da, igo duman na nadali. Ay, nako. Ayan, so padagos ang 6.9, pag-inventaryo kang pulisya, kan mga casualty, kan mga nairido. Duman sa padagos na sa kuno niya nag-iyugo-iyugo pa. May mga aftershocks pa. Sunod-sunod ang aftershock. Duman sa Bugo, asin sa mga kataraning na lugar sa Cebu. Arin daw sa naghiro pa rin na fault line, ano? Day pa nasabi kang Pivo. Oo. Okay, so, mientras tanto, sa iba niya itong headlines ko niyan, nagkatirang kaluyangan kang party list system, labanta daw sa pagdemitir ni Congressman Ko, Ano daw, sa si nailing? kay Representative Vincent Franco Pasco. Oo. Maluya daw sa party list. Maluya? Dapat daan na, ano yan, bako lang si Saldi ko ang kastiguhon, Oo. kundi pati da, so, kunyan, so ako Bicol. Pero, sa depensa ni Congressman Alfredo Garbin, ang pagdimitir ni Congressman Saldi ko bilang miyembro kang Kamara, bakong pagdulag, kundi pagpapiling ng delikadesa. Dapat daan na bako arong itong naging reaksyon ni Alian, ni Pasco. Understand tong iimbitara naman sa mga sunod na pagdangog kan Senate Blue Ribbon Committee sina Congressman Saldico at Congressman Romualdez. Dahil si Saldico resign na, residensya niya inipapadala sa imbitasyon. Ayun. Si Congressman Romualdez papahagi sa kaniyan sa Kamara. Iyon. Oo. Okay. May kuha na pa di? May naglunas sa kondisya ang kasalida? Ang nagluwas na isa salida sa third nominee. Third nominee? Si John Chan. Mario Attorney Chan. yan Attorney Chan. O siya ang kuhan kapalit sa posisyon. Okay. Iyon is so piki-question ni kunyan ni Pasco. Na garong nga dahil isa na pala na nangyari. Arugan. Diba? So, yan. Pero dahil pang formalities, ano? Yan so nagluluwas na posibleng sumalida dahil siya sa third nominee. Okay. Okay, understand tong Presidente Bongbong Marcos itatang kwento na sa ICI ang pagsa publiko kan mga pagdangog kay ni. Mantang ICI dahil yung planong ipapod sina o dahil pa yung plano na ipapod sina dating House Speaker Martin Romualdez as resign Congressman Saldico. Paabot man sa 4,000 na proyekto kan DPWH, aprobado na ni Presidente Bongbong Marcos. Kamara de Representantes sinulong ang 8 dagdag na propesto sa LEDAC. Kongreso posibleng mag-extend nin sesyon para maipasaran 2026 national budget. Mantang mga Bicol congressmen nagpatak-patak para makatabang sa mga rinapado kan bagyong upong sa Masbate. Tama man. Sobra 1 million man ang natipon para ipadara naman. Okay, so mga BP, mga edad siya na pag-agat sa diyang Kabiways Enterprises, sanapos sa na Mr. and Mrs. Raul and Bayo Satalio, dyan sa Oros at Tigas City Basta Radyo, Kabiways niyan, tanto po sabing konektado kung mas kineng daw. From your place, sino po si Mardila. Good morning. Thank you, Paring Mar, sa mga headline. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Sabi ni Pading Ray, purihin ang Diyos, hindi niya tinanggihan ang aking panalangin at ipinagkaitman ang kanyang kagandahang loob. Salmo 65:20. Salamat po Panginoon sa kaligtasan. Amen. Happy birthday kay Ricky Prieto. Kanta isang Legazpi City at sa iyang makuapo na si Dredner Thor Ramos. Ngunyan pong October 1. Salamat tabi, Padi. Enjoy your day. Yes, Padi. Thank you, Pading Ray Romero. Maray na agad tabi sa mo dyan sa Barangay Tula-Tula, Legazpi City. 16 before 6 in the morning. Alarmario, may dagdag na report. Good morning, Paringal. Morning, Pade. Oktobre na. Happy October 1? October 1. Happy Cooperative Month. Cooperative Month ko niyan. Kaya piging ganyar kan city government
ang interong mga kooperatiba in Legazpi Yeah. na makisumaro sa selebrasyon kan Cooperative Month niya na Oktubre. Resolusyon iyan ni City Councilor J.P. Lee na ipigapasar kaso hapon sa sesyon regular kan sanggunian na palunsod aprobyan na sa resolusyon tawan doon na Oktubre deklarado deklarado kang gobyerno nasyonal na Cooperative Month base yan sa Republic Act 11502. Objeto kan mga kooperatiba na magkasararo para ma-address ang pagtios sa paagi ng disenteng pagbuhay-buhay, pag-edukar sa mga miyembro kani, asin pag-ibo ng mga programa asin proyekto na papakinabangan kan gabos. Kaya pig-obligar ang mga local government units na pakusugon man ang cooperativism sa kanya-kanyang teritoryo na yung niya na pigibo man kan gobyerno lokal digdi sa Legazpi. Iyan yaon padagos ang suporta kan gobyerno sa mga kooperatiba ningon yan ang pigo-promoter ningon yan na Cooperative Month celebration. All right. Iyan pa rin ang bukal kan informasyon digdi sa luwas Alarmario. Salamat paringal. Good morning kay Ate Remy Balderrama. Ate Rems, good morning. Sabit si Framer kening amiga ko. Good morning, Pugi. Ayusin man ni talaga. Amiga ko ngini. Good morning, Pugi. Ikang homesick reliever ko. Yan. Gariman sana ako nasa Legazpi. Yan. Good morning, Tabi Rems. Yan sa US of A. Lamaton sa padago sa pagtutok maski nasa Amerika nga siya. Gariman sana po nasa Legazpi. Good morning. Ingat Tabi dyan sa US. Good morning kay Engineer Danny Chan. Maray na agad Tabi Busing. Engineer Danny Chan. Maray na agad Tabi amigo. At saka kay Lunito Gaviria, maray na aga. Sabi man ni, sabi man ni, ay si Ate Kayen, may ano ni Ate Kayen? Maray na aga, Tabi, day mo po namatian sulinog kagabi? Makusog po talaga. Anyway, baka matanyog lamang sa Prime Waters, tubig man. Maski anong reklamo, wala lamang sila explanation, makauyamon. Paki-shoutout po ng tubig. Makiarok daw kami Tabi ni Mama sa Indo. Taraman mo si Mama mo, si ano nga ni Mama ni Kayen? Si Cha Maria. Si Lola Maria. Magawa ko si Mama Maria. Taraman mo Tabi na mas kiday na mo na magparakarigos. Yo, wala naman si Lolo Boy. Ano mo nagparakarigos? Tanong pamangkaan. Ikatabi Ate Kayen, sige. Paguro ng tagod. Duwang nga na sa dagat na sana. Sa dagat ka na lang kumarigos. O yan sa puro. O pagkatapos mo, ay kailang day ka basta-basta magkuhan. Day ka magkarigos yan. Baka magkaribok sa mga makararigos dyan. Baka magkawaraga sa mga nag-walking board at nag-jogging. Relax lang muna. Hello? Hello, Sir Henry Masida. Yes, sir. Good morning po. Henry M. speaking. Ang dahil na bagang kamugtakan ng Pilipinas na malala sila nag-aabot na kalamidad, may bagyo, sila ko nagkakaribok, nag-iiriwal na sinda. Opo. Ang taal, nag-aalburoto na naman. O nag-aalburoto kaya dahil ang marayan tukang Pilipinas, malaylayan siya nag-abot na kalamidad sa tuya. Opo. So bagyo, 6.9 magnitude sa Cebu. Sa Kunyan, sa bagyo, may mag-aabuto na bagyo, tulong-surunod na bagyo pati. Di po magadit. May pag-asa kita. Dahil ang pag-asa, Sir Henry. Talaga? Dahil pag-asa, kurang na kita. Okay. Ikan mag-aaki, ang gurang dahil barangbang na. Ang gurang dapat atamanon. Di ba? Kundi,
Dapat ang tamanon. Kaya, Iyo. iparang Oo. Basta po, mabot ang panahon, masinso kita. Dit lang natsaga-tsaga. Iyo po. Iyo po. Dit lang Oh, natsaga-tsaga. salamat sa po, Sir Henry. Salamat po, sir. Salamaton. Salamaton. Salamat. Di mo orang pag-asa. Gabos, mga sugang may pag-asa. Ay, tatod nga, di pa lang nakaapod sa pag-asa. Paningit sa Morning Hirit. Madali lang, Joshua at saka Jim. Aramon ta muna ang latest sa, okay, ang paningit sa Morning Hirit. Kaya ba po si Shara May Leron. Aramon ta daw ang bit-bit na paningit ni siya. Good morning, Ate Shara. Morning po, VP Henry, asin sa tuyang mga paraan tabay. Arang doon ang mga ikos andain nakakalasan in sweetness o mahamis na pagkaon. Talaga? Basado sa pag-aaral kan Monell Chemical Senses Center, may mutation sa genes kan mga ikos na iyon dahilan ko na taday nagpa-function ang sa indang sweet taste receptors. Kaya daw aguraan kahamis ang pagkaon, dahi ini nadidetect kan dila kan ikos. Kung sa indaw ay abot mo sa indaan paborito mong dessert, mas pipiliun man giraray ninda an parong nin sardinas. Aha. Kaya hayaan mo na kung minsan parang suplada si Muning. Dahilan wara talaga sinda din sense of sweetness. Iyan po, VP, ang paningit sa Morning Hirit ngayon na aldaw ning Miyerkules. Ini po si Shara Mileron. Marhay na. Day madawag si Premier sa dila kan tao, ano? Day madawag sa dila kan tao. Kita bagay igwa kita kay apat na taste buds, di ba? Apera kan igwa kitang apat na taste buds. Kadakol-dakol pag ibang namit ang kaya tapong namitan. Paningit sa Morning Hirit. Sabi ni Noel Manalo, don't worry, tod na kaming nagpapamatang atab para maghinanjog sa programa mo. No choice, kundi maghalat. Latosunta ka dyan na. Garimalatos ta ka naman dyan, amigo. Good morning, Tabi, kay amigong King, listening from Bunker Hill. Yan, ha? Dyan po sa Barangay Bangkirohan. Magandang umaga po sa mga taga Bangkirohan. Legazpi City, magandang morning. Hello. Hello, good morning, Ay, Roy. good morning po, Kadorat. Tama itong teksay mo. Na? Magalat kami, wala kaming choice. Kaya nga ni, dit lang pong puro pasensya ta. Ang tao talaga, medyo paminsan nagigilamaw. Sige na sa nabagang pasensya amin. Kaya nga ni gusto kong mareta ka mo, nakakasabot ka mong maray. Pabatihan na ako. Oh, nakaya daw ako. Grabe naman ang sayo mo naman ang introduction. Mag-greet ka palan. Sige. Naralat ka pa ano dyan sa ano. Sa? Hindi marati sa mo. Iyo. Iyo nga ni. Sige po. Si Auring Nabikilyo. Oh. Nabikilyo. Tapos, yan sa bari si Tony Bang Balonso. Oho. Sige marati sa mo. Ay, salamat po. Salamaton. Maluya ang buhay ninda kung dahil nakamati sa mo. Ay, may nakataram na kaan sa kuya. Bako sa nako. Dakulon na. Nakataram kaan sa kuya Tapos na. sa bataan. Mga- Nag-ano ito naman si Dennis. Nagtaram pati ka, nagtaram pati sa kan sa kuya Kambalo. Balo ka mag-ako. Balo ka. Okay. Na ako gabi. Pira? 73. Pamuro pundo ka na kan sa imong ano yang kahiro hero. Tat 73 ka na. Opo na ako. Yan na magparadino. Dahil na magparadinurat. Ay. Ikaw masanahan, mayroon. Mayroon pala. Anong mayroon? Dahil ka pa nga nilagapag kay pag-asa, girl. Ay. Mapod ako ngunyan. Ha? Okay. Sige, bye-bye. Bye-bye. Ako nabalik na lang kita, Chief Ramir. Ako nabalik na lang kita. Ikaw man sa nangyayang mahiroon. Nabalik na lang kita ngayon. O, sandali, tatawagan natin yung pag-asa. Ano kaya ang latest kamugtakan kampanahon? Standby muna, Joshua at saka Jimmy. Madali lang ha, madali lang. Dali lang, silingon ta daw ang kamugtakan kampanahon ngunyan aldaw. Gari okay man, naginit-init na nga ni. Naginit-init na nga ni. Sa dyan duty ngunya. Tisa daw naka-duty. 7 minutes before 6 in the morning. Aluyon mag-abot. Doon ako, kung si Alexis ang duty, nag-CR naman ito. Doon ako eh.
A ver daw, iliyon ta daw. Di magiro, Joshua at saka Jima, di magiro. Eh, wala talaga. Doon ako nagtampo. Kulo yan duty. Nagtampo gayo. Abo mo man ngayon ako kauron, kasuwapon pala. Doon ako. Tuminampo eh. Ay, hindi. Oh, sinabi na. Deta kay si Sudan Duty. Gano'n nagpara analyze naman ako ah. Gano'n naman. Sudan Duty talaga. Kung siya man sa nangyari haloy magsimbag, taminakon siya. Garit talaga ba ako simbaguna? Nagtampo gayod. Ano nang kasalan ko? Dahil ko, kasapon ba nga? Gabo, kang may nagkarauron. Umunang nga kauron ng kasapon. Nagtampo gayod, Chief Ramira. Di, mapauli kita kaini. Mga amigo, ay tapos, wala na. Ay nako. Doon ako nag-CR. Alam ko na muna si Joshua. Balikan na pagkatapos si Joshua Bino. Mga tugang ang pag-asa. Joshua, good morning Joshua. Yes, baby. Good morning. Good morning sa mga parantabay. May kontak kita sa Fibox. Igwa. Sige, forward mo na sa ko. Tatawad, interview ta daw. Tama kikuro, kumusta kita digdio. Sag ko da Fibox tabi. Apudan mo, sabi ni Bossing Chito Baldo. Sige daw, balon ta daw. Isa niya on duman? Si Madam Deborah Fernandez. Iyo to suya on duman sa Gambuwa? Abako, iba. Bako ito? Iba. Sige, si Madam Deborah na sana. Bako ito iba. Sige. Si Madam Deborah? Sa interviews kay BP Henry, jamus da kay Ma'am Deborah, tayo ang resident volcanologist. Okay. Purot mo sa uso number? Bako ito naling taluman sa Gambuwa. Iba man. Pirmi na ka-smile Bawan. Bako itong si smiling face Pag naka-smile, madali talagang matanda. Sabi ko nga garamin ako ni iba ko bagay na volcanologist Ano dapat? Pero siya naka-smile. Diba? Mas kapag inulukan ka ito, ano ba yun volcano? Gari mapundo ang pagtuga. Ano eh? Pwede. Iba man ang appeal niya, di? Pwede. Ibang appeal niya. Kaya tayo na nagsimbag sa pag-asa. Sige, go. Yes, Pipi, good morning. Good morning sa mga parantabay. So, nagdag niya tong bareta, December 2025. Tatapuso na ang sagkod yun yan natutinjinting patrabaho kan pipelines tabi BP Henry kan prime water magpuhundig di sa may parte kan barangay Busay sundo sa barangay Banyag sa munisipyo kan Daraga Albay. Iudayan BP Henry ani pranamisa kan prime water kan magbisita mismo si Vice Mayor Lab Ruiz sa residensya ni former Senator Cynthia Villar asin makauron man kay ni presidente kan Prime Water Central Office nagpromisa Prime Water ni na kumaga magkanigong asistensya sagkod sa dagos na magkaparakaray tabi BP Henry ining mga dapat na pakarayon digdi sa munisipyo kan Daraga Albay. Parte yan kan naging committee report ni Vice Mayor Lab Ruiz sa regular session kasuod ba tabi BP Henry kung sain nagkapira pa sa napaghurunan kan magbisita ang Vice Mayor kay former Senator Villar na ngunya na first week na October may mapasyar digding taga Prime Water Central Office posible Presidente Chinese tangali ng iyo formal tabi BP Henry na magreparo asin maghiling kan sitwasyon digdi sa Daraga Albay may kinaraman sa maluyang supply nin tubig. Taod-taod, makakaulay taman ang Vice Alcalde sa munisipyo kan Daraga Albay, tabi BP Henry, para mas pang mailaborar so na paghurunan ninda ni former Senator Cynthia Villar. Layo bagaan na pigsasabi asin na tigatuturo na kag sa diri kaining prime water ako sa nabipen digdi sa Daraga Albay kundi sa nagkapiramang mga parte kan nasyon kundi at least sa ngunyan tabi BP Henry maski paditiit
baad lamang may masiri pa ng liwanag ang mga residentes kan Daraga Albay dahil ta sagkod sa ngunyan tabi BP Henry mantang nagahaloy sabi nga ni Kuya Al nagpaparakusog ang luya ka na supply ng tubig dyan sa Daraga Albay. Pag nagbisita rigdi na taga Prime Water sa mismo ang makahiling kan oral daw na sakripisyo kan mga tao tabi BP Henry pero ang pinakasaro sa mayor na problema iyo anday pa nagkakarayos na pipelines o linya kan tubig na ang sabi man da susug sa probinsya kan Prime Water December 2025 target ng magkatarapos yan no na BP Henry ang dagdag niya tong istorya. Diyos Mabino with Boy sa mobile. Salamat Joshua sa report. Hali po dyan sa luwan. 2 minutos bago mag alas 6. Good morning, Sir Ariel. Good morning po. Anong oras? Anong alo ang duty niya tabi, Busing? Ay, lahat. Bigla mo gitsin ka. Duty siya sa aga eh. Sa aga? Okay, okay. Aga? May may panggi. Aga bangga. Hindi ko lang kabisado po. Pero bigla so hiling mo ka na schedule na eh. Tagun ako ngayaan, hapot kayo ni forecast. Ito pala si Duty. Okay. Sige, tabi may go. On the air ka na. Go ahead. Maray na aga po. Para po sa tuyang weather forecast mo na aldaw nin Merkules. Oring namata ng low pressure area sa lawag kan Philippine Area of Responsibility sa distansyang 1,080 kilometers east of southeastern Luzon sa coordinates na 14.1 degrees north, 133.0 degrees east. Naglog ining low pressure area kaso Banggiman as in sa ngunyan dako laman nandiyan sa na ma-develop ini sa sarong bagyo as in base man sa mga numerical models natahakod kaniyo ang direksyon na pa-central or pa-northern Luzon. Samantala sa ngunyan padaksuman na nakakaapekto sa bilog na nasyon ang easterlies. Tigdi man sa to sa Kabikulan ang probinsya man kang Masbate inasaan man na magkakaigwanin mapanganoro na kalangitan na may kalat-kalat ng mga pag-uran asin pagkikilat pagdaguldol. Samantalang ang natatadang parte man kang Kabikulan ilalauman man ang bahagya hanggang sa mapanganoro na kalangitan asin igwaman tsansanin mga pulo-pulo pag-uran o pagkikilatasin pagdaguldol. Maluya hanggang sa katamtaman man na doros na hali sa timog sirangan hanggang sa sirangan na namatian asin mga kadagatan magiging banayad hanggang sa katamtaman ang pag-alon. Ang tinatayang agwat kang temperatura ngayon na maghapon 24 hanggang 31 ang taas kang Celsius. Ang saldang nagsirang alas 5:34 ninaga, masulno pa dyan alas 5:35 ning hapon. Alipod di sa Dios ni Pag-asa, Ariel Samudio. Hello, Migo. Di man makapekto sa Bicol itong low pressure tabi? Sa ngunyan po, base sa mga forecast models, dahil man siya inaasa na direct kang maano sa tuya, maka-apekto digi sa Bicol region. Pero posible po may mga mamatian magkita mga pag-uran. Hindi yung paparani na digdi sa may sa may central or northern Luzon sa aldaw ni Biyernes. Okay. Sige tabi, salamaton, Bossing Ariel. Alright, thank you. Mga tugang Ariel Samudio sa kamugtakan kampanahon. Mientras tanto, durang kita kay Jimmy Nasalita. Jim, good morning. Pasok. Yes, BP Maray na aga naglinog sa Cebu. Cebu cellphone ko nabanga. Napano daw ini. Patay yung pigagamit sa post, sa pag-post, sa pag-camera, sa pag-record. May kurit na sa tahaw nin napano daw ini. Nailing mo ng gibo-gibo mo na. Natugan mo? Daiman? Reman? Basta sa nang pagkagimata ko na. Yan eh. Ang araman ko sa kan cellphone, Jimmy. Paminsan natugan. Hindi napanood. Pagligid mo, tinamaan kang lubot mo, pasa sa cellphone mo. Baka mairahay pa. Paminsan nahuhulog yan sa kama. Paminsan nahulugan sa lamesa o kung saan mo binugta. Paminsan, ang cellphone gigapuan sa lanob. Kaya pa, dyan tayo pa gigapuan ayun na cellphone mo, pag para barag-barag mo dyan na biglang tuminanog yan, na dekursunada ang laog ka nag-text, bibarabadan sa lanob, ka nakabasa. Hindi man. Paminsan, iunsagan sa salog.
Pag wala barita. Okay, sige, go. BBP Oktubre 1, kick-off kan Scouting Month as in 89 Charter Anniversary kan Boy Scout of the Philippines. Ngunyan na bulan kung saan ang tema Service, Innovation, and Scouting for All. Ay, wow. Ini ang sinabi ni BSP Council Executive Sir R.G. Alferez kung saan may mga hororo ng ginibo ang mga opisyalis kan BSP digdi sa Albay. Kiniday kang pakaisi. Ano, no? Official ka ba gadigdi? Di, alam ko, pero naman sa kuya, so detalye eh. Na pagkasundo ang sentro ng una sa mga school-based activity, school-based kamporal, ang mga aktibidad sa mga eskwelahan. Kamporal mo na? Oo, provincial jamboree, gari igigilid na muna. Propose ko kaya kay RJ na ngayon ako dapat pag may boy scouting, may girl scouting para inspired. Dahil ka man daan nagakuana, dahil ka man para attender niya ko, i-minusyon ko na niya ko, i-remove na yan ito sa lista. Ako, Ipag-resign na pala. Remove na na ko dyan sa kuhan sa Remove. record nindo. Dahil man niya ko yung perming available. Okay, sige. Pagadalan. Pagadalan, okay. Igigilid lang una sa provincial jamboree. Tama ko ma-focus duman ta BBP sa preparasyon sa dakulang aktibidad nagigibuhon International Jamboree Area Regional Pacific Scout Jamboree nagigibuhon duman sa Kainumayan, Putulan, Sambales sa Disyembre 14 sundo 21. Iyo po ang kick-off ng Scouting Month for the year 2025. At the same time po, iyo po ang 89 Charter Anniversary kan Boy Scouts of the Philippines. Manungod po dyan, igwa po kita, ang tingon yan po sa taong ini, iyo po yun ang Service, Innovation, and Scouting for All. So, bali po sa aga, iyo po ang kick-off ceremony kan Scouting Month digdi sa Pilipinas. Digdi po sa tuya, sa probinsya Canalbay, mga nagkapira na po kita mga initiative na activities. Nagururo na po kami kantin kan sarong simana. Nagkakaigwa na po kami pagururon. Maano po kita kan mga school-based activities. Iyo pa maano sa leadership kan mga boys, kan mga aki. Then so, igwa po kita ngunyan na na-schedule na may school-based camporal po. Okay. So, pag-abot sa Provincial Jamboree, igwa kita Sa Provincial Jamboree po, naghalat lang po kami kung ma-aproban po nito ang tarama po sa Moca Regional Boda National Council. Mag-giveaway po kita para sa padangadang na International Jamboree. Yun po yung International Jamboree. Yun po yun ang 33rd Asia Pacific Regional Scout Jamboree. Ini po gigibuhon Sir James sa Camp Kayunumayan, Botolan, Sambales. Ini po mangyayari sa December 14 to 21, 2025. Yan tabi si Sir J. Alperez tabi BP pamayokan na BSP Mayon Council digdi sa nakabase sa syudad Canligao. Jimmy na salita di Jimmy nyo. Salamat Jimmy sa report. Ang mga bareta po masunod na magalipas lang kan mga patalasta. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin paretang agraryo. Yolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi and Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring
the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef, Chef Jesse Senchoco, as we serve fine dining experience. Sana naman po yung mga kababayan natin sa Legazpi at sa mga kalapit bayan, huwag po kayong manghinayang sa itutulong ninyo. Huwag tayong titigil ng paggawa ng mabuti, lalong-lalo na kumpara sa Diyos na pinagmulan ng lahat ng ine-enjoy natin sa buhay. Happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish. Be a benefactor. Support a seminarian. Lugod mapangyari asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta, asin tabang kan sa tong mahal na Diyos. Salamat po! Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Always number one, always DCGB, oras alas 6:09. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong Headlines mga tugang kan mga bareta ngunyan pong aldaw na Miyerkules pitsa 1 na kan Oktubre. Lokal na gobyerno kang Legazpi padagos ang paghinguhan na mapakusog ang programang pangsalod kan lambang pamilyang Legazpeño. City Veterinarian Dr. Manny Estipona saro sa top 3 finalist para sa Animal Welfare Champion category sa 2025 Global Alliance for Rabies Control Awards. Sa lado nasyonal, Fivolk sitinaas ang magnitude 6.9 na linog sa natuminama sa Cebu. Pagdimiter ni Congressman Ko bilang miyembro kan Kamara de Representantes bakong pagdulag kundi pagpapahiling ng delikadesa sigon kay Congressman Alfredo Garbin Jr. Sa ibang nasyon, US President Donald Trump plano na tapuson ang gyera sa Gaza. Mga leader sa Middle East sinuportahan ang plano. Business News, presyo kan petrolyo sa Pilipinas apektado kan kariribokan sa ibang nasyon sigon sa Department of Energy. Mga sintomas ng anemia ipinaluwas kan mga eksperto aramon taod-taod lang. Detalyes mga tugang kan mga bareta nyato sa lado lokal. Padagos pang espersos kan lokal na gobyerno kan Legazpi City na mapakusog ang programang pangsalod kan kada pamilyang Legazpeño sa Ginibong City Local Health Board meeting. Kasudma pinanginutan ni Mayor Hisham Ismail kasabay si Councilor Sunshine Imperial, Chairman kan Committee on Health and Sanitation. Tinukar ang pagtiripon ang mga issue asin programa may kinaraman salod asin kalinigan sa syudad. Kasabay digdi ang pagpapakusog kan serbisyong medikal asin pagbilog nin mga bagong inisyatibo na magkakatabang sa pagsiguro kan maray na salud kan mga Legazpeño. Sa opisyal na pahayag, sinabi ni Mayor Ismail na sa pagi kan aktibong partisipasyon asin pagtatarabangan kan kada miyembro kan komite, mantinidong mayor na advokasya kan sa iyang administrasyon ang pagtaunin di kalidad, makaskas asin inklusibong serbisyong pangsalod para sa mas ligtas, healthy asin mauswag na komunidad. Mientras tanto, LCC asin TESDA Bicol nagpirma nin sarang memorandum of agreement para sa pagpapakusog kan oportunidad nin empleo. Angel Mustasa sa report. Nagpirma nin sarong Memorandum of Agreement ang Liberty Commercial Center o LCC as in Technical Education Skills Development Authority as in a Technical Vocational Institution kasabay kan Ginibong Galing na Albay, Pusong Albay Job Fair 2025 and World Cafe of Opportunities kasuhapon sa Ayala Malls, Legazpi. Ang nasabing kasunduan ang pagpapailing kan makusog na pagtatabangan kan LCC as in TESDA para mapakusog man ang oportunidad kan mga nagraduar sa technical vocational courses na makakuha tulos nin trabaho. Ang pagpirma kan MOA ang pinanginutan ni Devi Laad, ang OIC Chief Human Resource Office kan LCC as in TESDA Bicol OIC Regional Director Mariglo Sese.
Ang inisyatibo may katuyuhan bahos na pagpapakusog kan empleyo kundi makapag-contribute man sa sustainability kan pagtalubo kan workforce sa rehiyon. Mga dagdag na bareta, Enzo Mustaza, DCGB News. Mga tugang naghahagad po din suporta sa Legazpi City Veterinary Office Head Dr. Emmanuel Estipona sa publiko sa pagmidbid sa Animal Welfare Champion category sa 2025 Global Alliance for Rabies Control o GARC Award. Sa entrevista kan DCGB News kay Estipona, saro sa mga top 3 finalist para sa kategorya. Solamenting hali sa Pilipinas asin Legazpi City, hali sa iba-ibang kandidato kan 76 na nasyon ang sa kinaban. Dagdag pa ni Estipona na pinaglaban niya ang sa iyang kampanya na may titulong Community Harmony on the General Approach, ang pag-promote nin holistic method sa paglaban sa rabies, apwera sa biomedical solutions araw kan vaccination asin stray dog control. Ang kampanya ni Estipona nakatutok sa pagpapakusog kan komunidad asin pag-inganyar nin responsibilidad o responsible pet ownership. Ang GARC Award pinag-agi sa online voting kung saan ang link may hiling sa Facebook page kan iba-ibang ahensya asin kan DCGB News kung saan ang ultimong aldaw kan burutuhan gigibuhon sa Oktubre 28 ngunyan na taon. National, mga veterinarians po, gustuhan po sa advocacy can change approach and they voted for us. Hopefully, di sa city, pabutuhan taman advocacy, the change approach. We can now. Ako po akong maging promote, i-share para matawan naman po kitamang solusyon ang sa rabies. Dr. Manny Estipona sa entrevista kan DCGB News. Mientras tanto, school heads o mga schools division office kanalbay ma-inisyar nin donation drive para sa syudad kan Masbate. Detalye kang report kay Karen Ala. Nakatalaan na nagsagibo ng donation drive ang Schools Division Office kan Albay duman sa mga naapektaran kan bagyong upong sa syudad kan Masbate ngunya na bulan kan Oktubre. Sa entrevista kan DCGB News kay Alvin Cruz, ang DRRM coordinator kan DepEd Albay Division, sinabing nagtataga-kolekta na ngunyan ang division min ano man ang mga klase ng donasyon in kind o pwedeng pinansyal na pwedeng ipabot pasisiring sa isla syudad asin sa mga nagulpiman ang pangkabuhayan kagamitan durante kan pagrapado kan bagyong upong mantang ang nagiging deployment man kay ni duman sa syudad kan Masbate sa Oktubre 7 asin 8 pagkatapos iyan kan Teachers Day celebration. Karen Ala, DCGB News. Traffic Consultative Council binilog na sa Legazpi City. Al Armario sa report. Binilog na ng gobyerno lokal digdi sa Legazpi City ang Traffic Consultative Council na maadal asin mataw ni solusyon sa traffic problem kan syudad. Base ini sa pinaluwas na Executive Order number 28 series of 2025 ni Mayor Risham Ismail. Sa inisyal na pahayag kan alkalde, naghahanap sinda ng eksperto sa urban planning para sa konkretong solusyon kan traffic sa urban areas kan syudad. Alagad paramihan trasya o ng Traffic Consultative Council na maadan asin mataunin solusyon paramihan tras kan aktual na sitwasyon kan Legazpi. Binilog na ini konpesto kan mga concerned agencies kan gobyerno asin mga law enforcers asin yaon man ipinagpasa na ini sa kamot kan sanggunian panglungsod. Alarmario, DCGB. Iba pa niya itong mga bareta sa lado lokal, mga aksidente sa tinampo sa 3rd District, nagdadakol ang bilang. Report kay Jimmy Nazalita. Hello. Go ahead, Jim. Sa Malaysia, ang mga polis digdi sa 3rd District nagpaparadakulan kaso ng mga aksidente sa tinampo. Ehemplo kay ni sa nangyari sa Libon. Aksidente entre kan motorsiklo versus tricycle Sampulo an Irido. Sa ngunyan, ini ang dapat tawan ni atensyon kan kapulisan ng mga lakdang ang dapat nagibuhon para mabawasan o maibitaran ang serye ng mga aksidente sa pagsabing na mamalisya na sa pagparadakol na kan bilang kan mga bihikulo sa mga motorsiklo
sa mga mayor na tinampo nagdadakulman ang mga aksidente sa kapalibutan. Sarong bes na pasyar ang DCGB News sa Josefina Belmonte Duran Albay Provincial Hospital sa Tuburan, Ligao. Aros ang minaokupar sa emergency room yung mga biktima sa mga aksidente kung saan kinakaipuhan sa mga tsoper dobling pag-iingat asin disiplina sa pagmamaneho habang nasa tinampo. Mga dagdag na balita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Mga paraoma o nagkapirang paraoma asin saradit na negosyante sa Daragalbay nagsairarom sa Basic Mushroom Production Training. Joshua Bino sa detalye. Nagsairarom sa sarong training ang nagkapirang mga paraoma asin saradit na mga negosyante sa munisipyo kan Daragalbay, Kasuod Setyembre 30, 2025. Asin ang training na ini iyon may kinaraman sa Basic Mushroom Production and Management kung saan ginibo ang aktibidad sa laog kan Municipal Agricultural Services Office o kaya MASO sa New Municipal Hall Building kan Daragalbay. Ang aktibidad iyon pinanginutan mismo ni Municipal Agriculturist Melgy Matosiños asin si Madam Glenda Loterinya na registered owner kay ining Jehu Mushroom. Sa ining negosyo na ang mga produkto iyon gibo sa mga mushroom. Sa paagi kat aktibidad, nagdiskutir ni Loterinya ang mga paagi, teknolohiya asin mga epektibong pasistema sa pag-atama ng mga mushroom farming ali sa substrate preparation asin sa marketing. Obeto ka nasabi ng aktibidad asin programa iyon matawarin oportunidad ang mga lokal na paraoma pati man mga saradit na negosyante tanganin ng mas mapalawig pa ang mga programang pag-agrikultura. Pwede kayo ni katuyuhan man kan lokal na gobyerno kan Daragalbay na mas pang mapakusog ang kaaraman asin kapasidad kan mga paraoma sa munisipyo kan Daragalbay. Dagdag na barata, Joshua Bino, DCGB. Sarupong lalaki sa Bakakay Albay arestado dahil sa kasong slander. Jomar Bien sa report. Sinakpa ka nakalis na bagikan mga miyembros ka na Bakakay PNP ang sarong lalaki digdi sa Sainang Banuaan dahilan sa kasong slander. Ining pinahayag ni Police Major Nino Piatan, ang acting chief of police kan Bakakay PNP. Susug sa iya, ang suspect na si alias Ron, iyon na hampang sa kasong slander o oral defamation o kung sabi sa Tagalog o Bicol, pangraraot kang pagkatawo kisarong persona. Ang suspect, iyon o ang korte nagtagaman in piyansang 9,000 pesos para sa parmientras na libertad kan suspect habang bibista pa ang kaso. Ang patanid kan chief of police na dapat magparapanraot nin persona dahilan ta iniiguang katampad na kaso o ang magibo kay ni pwedeng mahampang sa katampad na kaso kay ni. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. Abangan mga tugang sa muyang pagbabalik, FIVOX itinaas ang magnitude 6.9 na linog na tuminama sa Cebu, Kasubanggi. Paglimiter sa pwesto ni Congressman Elizalde bilang miyembro kan Kamara de Representantes bakong paglulag kundi pagpapahiling nin delikadesa sigon kay Congressman Alfredo Garbin Jr. Detalyes kayan makalipas po kan mga patalasta. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer.
Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin paretang agraryo. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat kabiling paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo, worth 50 million pesos ang ipamimigay. May Gcash araw-araw, 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Per DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. GB News Express. GB News Express. Oras Pilipinas, 6:25 nin morning. Padagos kitang ngunyan sa mga darakula niya tong bareta sa Lado Nacional. Itinaas po kan Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS sa magnitude na 6.9 ang linog gikan sa dating 6.7 na linog na tuminama sa Cebu bandang alas 6:59 kasubanggi. Base sa datos kan ahensya, may rarom na 5 kilometros ang linog na epicenter na hiling sa Bugo City. Namatian man ang intensity 5 sa Sipalay City, Cebu, Negros Occidental, Lapu-Lapu City, asin Tacloban City. An intensity 4 man namatian sa San Fernando, Cebu, Bulan, Bulusan, asin Kasiguran sa Sorsogon, Rojas City, Capiz, Himamaylan City, Negros Occidental, Ubay, Bohol, Lawaan, Eastern Samar, Lawang, Northern Samar, Katbalugan, Samar, asin Dipolog City, Zamboanga del Norte. Nagkaperang tinampo asin tulay, andai pa maagihan kan mga motorista sa Tabugon, Cebu matapos magkabaratak dahil sa magnitude 6.9 na linog na yuminugyog sa probinsya Kasubanggi. Kaibahan sa mga dadanyaran ang Tabugon Bridge asin nagkaperang partikan provincial asin barangay roads sigon kay Cebu Governor Pam Bari 4. Napadagos pa ang assessment asin clearing operations kan mga autoridad sa mga apektadong tinampo asin tulay. Mientras na nakawagas man ang nagkaperang tipak na gapo asin mga naraot na gamit sa St. Peter and Paul Parish sa Bantayan, Cebu matapos sa yugyugon in magnitude 6.9 kasubanggi. Sa ngunyan, isinerado ng una sa publiko ang simbahan para ipairarom sa assessment kan mga eksperto. Gadan man ang sarong aki matapos na maantugan kan paril sa barangay Luco, San Remigio, Cebu. Nagkakaturog ang mga aki kan tuminama ang magnitude na 6.9 na linog bandang alas 5:59 kasubanggi. Padagos man na piga-aram kan mga autoridad kung igwang iba pang nagadan sa insidente. Suspendido na ang klase sa gabos na level sa Cebu City ngunyan na Oktubre 1 bilang pag-iingat matapos ang linog. Sigon kay Cebu Mayor Nestor Archival na makundok tangunanin safety inspection ang lokal na gobyerno sa gabos na government buildings asin syudad.
Iba pa niya itong mga bareta, mga tugang sa Lado National, pigasabing nabantad sa kaluyahan kan party list system ang pagdimiter ni dating Congressman Elizaldico bilang representante kan ako Bicol Party List sa Kamara de Representantes. Sigon kay Cebu Representative Vincent Franco Frasco, maski si ko bako na miyembro kan Kamara, anak ko Bicol Party List, iyon mantinidong mabugtak sa nanin bagong representante. Sinabi ni Frasco na bako ini accountability kundi impunity. Sinabi kan kongresista na ang paninimbagan bako sa nang limitado sa representante kundi damay ang party list group. Tanganing maprotehiran ang integrated kang Kamara, sinabi ni Frasco na dapat investigaran, padusahan as in i-disqualifikar kung kinakaipuhan ang party list, mantang tiraman nindo ni Frasco ng pagdimiter ni Ko, dai nangangahulugan na absoluto na ini sa anuman na paninimbagan. Si Ko yung pinakakusaran na nag-receive ng kickback hali sa mga budget insertion as in maanumali ang flood control projects. Puminalag as in kinuntistar ni ako Bicol Party List Representative Alfredo Garbin Jr. ang pahayag ni Cebu Representative Duke Frasco may kinaraman sa pagdimiter ni dating Congressman Elizaldico bilang miyembro kan Kamara de Representantes matapos may konektar sa anomaliyang flood control projects. Sinabi ni Garbin na ang alegasyon ni Frasco nakabase sa uring-uding asin bako sa katotohanan. Sinabi niyang dapat tawanin doon ang mga ini puro man sana alegasyon. Daing kriminal o administratibong kaso na naisumiter o pigdangog sa anuman na korte o tribunal. Sinabi pa niyang ang constitutional presumption of innocence sa ilalim kan Article 3, Section 14, Paragraph 2 kang 1987 Constitutions bako na pribilehiyo ang selektibong pig-aplikar kundi sarong fundamental rights na pigatao sa lambang syudadano kay bahan ang mga kongreso ang pag-prejudge kay Saldico sa kawaranin due process magiging peligroso sa paggagaba kang rule of law mismo, dagdag pa ni Garbin. Sinabi ni Congressman Garbin na ang pag-indikar na ang pagdimiter ni Ko pagdulag sa iyang paninimbagan saro man sa nang pag-ako nin dai nasa sa gutan na lay. Piglinaw man ni Garbin na ang resignation dai pwede as in dai nag-abos si dating Congressman Saldico sa paninimbagan kung may mapatunayan kundi ini pagpapahiling ng delikadesa na sarong ethical choice na naggumilid ngo na tanganing dai maimpluwensyahan ang ongoing na inquiries mantang nakasentro sa iyang legal o legal defense as in medical treatment. Mientras ang pahayag na dapat mapadusahan ang ako Bicol Party List dahilan sa mga alegasyon ni Ko, iyo ang suhay sa Party List System Act bako sa naining minakontra sa principle of separate juridical personality kundi ang pag-disenfranchise sa milyon ng mga Bicolano sa nagtiwala sa ako Bicol. Tinawanin do ni Garbin na ang pagdimiter ni Ko bako pag-abandonar kundi sarong sakripisyo. Sinabi ni Garbin na maghadit ang pag-iisip ka nagkapira ng mga alegasyon katumbas nin conviction. Ipapaapod sa masunod na pagdangog kan Senate Blue Ribbon Committee sinda resigned Congressman Elizaldico as in dating Speaker Ferdinand Martin Romualdez para sa pagpapaliwanagon sa kontrobersyal na kinaimbeltuhan sa anomaliyang flood control project. Sigon kay Senate Blue Ribbon Committee Chair Ping Lacson, mapadara ang komite nin invitation letter kay Ko sa sayang address digdi sa nasyon. Alagad aram kan senador na nasa abroad si Ko kaya may tsansa na daini magsipot. Kung dai maghampang sa pagdangog si Ko, sunod na ipapadara digdi iyo ang subpina asin dai paggiraray magsipot. Issueanin Shokos order para magpaliwanag kung nata dahil siya dapat na i-contempt kang Blue Ribbon Committee. Dagdag pa ni Lacson na kung dai sinda makontento sa paliwanag ni Ko sa Shokos order, imamandato ang pag-contempt. Digdi, nasusundanin pag-issue ni warrant of arrest. Mantang bilang pagmidbid sa tradisyon, ang interparliamentary courtesy, ang imbitasyon kay Romualdez ipapag-agi kay House Speaker Faustino D. III. Oras Pilipinas, 6:33 po in morning. Formal lang nanumpa ang mga bagong opisyal kang DPWH na pinanginotan ni Secretary Vince Dizon
ang panunumpa kan bagong 5 undersecretary na pigdesignar ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Yosinda Aray Perez bilang Undersecretary for Operation in Charge kan Convergence Project and Technical Services. Arthur Bisnar bilang Undersecretary for Regional Operations as in Charles Kalima Jr. bilang Undersecretary for Special Concerns. Kaibahan sina Ricardo Bernabe III, Undersecretary kan Office of the Secretary as in Samuel Rufino Torgano bilang Undersecretary for Legal Services. Ang 5 salida sa ibinugtak na sa pwesto ka nagkapirang opisyal na inot nang nagsumiter kan sa endang kanya-kanyang courtesy resignation. Ang lakdang na ini kan DPWH bilang parte kan programang Lingon bilang parte kan programa na hilingon ang liderato kan ahensya tanganing maging silag o transparent asin dagos nang makurtar ang korupsyon. 6:35 oras po sa Pilipinas. Mabalik ang mga bareta sa ibang nasyon. Makalipas lang kan mga patalastas. GB News Express. News Express. GB News Express. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 na naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. GB News Express. News Express. GB News Express. Oras Pilipinas, 6:38 in morning. Padagos kitang unyan sa mga bareta sa lado nasyonal, sinuportahan po kang leader kan Medio Oriente
As in Europa ang plano ni US President Donald Trump para tapuson ang giyera sa Gaza matapos patanidan ang Hamas na dapat akuon man ang tangro na ceasefire. Ini kasunod ka na pagkasunduan ni Trump as in Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu na tulos na ceasefire kapag nagtugot ang Hamas na palibrehon ang 20 buhay na hostages as in mga bangkay kanday mababa sa 12 na bihag katrokis kang ginatos na Gazans hostages. Base sa sarong report na itauman ang mga opisyal kang Hamas Naitauna sa mga opisyal kang Hamas ang 20-point plan ni Trump kung saan nagasabi na dai pamamayuhan kan Hamas ang Gaza as in dai ini makikiaram sa posibilidad na midbidon ang Palestine bilang sarong estado. Mientras na sa sarong joint statement kan mga nasyon kan United Arab Emirates, Saudi Arabia, Qatar, Egypt, Jordan, Turkey, Indonesia as in Pakistan, inumaw kan mga inang liderato as in sinseridad ni Trump na tapuson ang giyera sa Gaza. Nagpahayag man in sobrang kaugman ang European Council sa pagi ni President Antonio Costa sa positibong reaksyon ni Netanyahu sa naging kasunduan asin sa pagrekomendar na tulos na aksyonan para matawanin paglaom ang pigusulong na katarangkiluhan sa duwang nasyon. Business News. Business News. Ipinahayag po ni Rodela Romero, Director 3 kan Oil Industry Management Bureau kan Department of Energy na may epekto pamangiraray ang giyera kang Ukraine as in Russia sa paghiro kang presyo din petrolyo sa Pilipinas. Sinabi ni Romero na halangkaw pamangiraray ang geopolitical tensions entre kan ambos nasyones kung kaya apektado ang presyo kan mga produktong petrolyo sa nasyon, lalo na kan sunod-sunod na drone strike kan Ukraine sa Russia, partikular sa indang oil infrastructure. Darawan nindo ni Romero na kung mababa man ang presyo ng produktong petrolyo, posibleng ang dahilan kaini iyong pagpapadagos kan export kang Iraq sa Turkey, asin ang pagsiguro ng sufficienting supply ng petrolyo sa god sa katapusan kan taon. Health News, mga tugang, kasabay po si News Director Mardela Cruz, aramon tadaw ang sintomas kan anemia, susugyan sa ilinawas na report kan mga eksperto. Good morning, Paring Mar. Good morning, BP. Pinaluwas ka mga health experts sa kinabahan ang mga common symptoms kan anemia. Sigun sa World Health Organization o WHO, ang mga sintomas na ini, iyo ang mga minasunod, pagkabagal o tiredness, dizziness o pagmati na magiano ng payo, malipot na mga kamot o simbitis, pagkulog ng payo, kakapusan ng paghangos lalo na pagkatapos ng magagabat na aktibidad, asin ng irregular na heartbeat. Abiso ka mga eksperto sa salud na kung makakamati kan siring ng mga sintomas, na dahil manin magkakani kong rason, posibleng igwa kang anemia, kung kaya magkonsulta tulo sa doktor para sa magkakani kong medical o health advice. Health News from Newsbase, Mardela, Daigila. Mientras tanto, latest po na report sa kamugtakan kang panahon kay ba si Ariel Samodio, hali po dyan sa Pag-asa. Maray na aga po para po sa kuyang weather forecast ng na aldaw nin Merkules o ring namata ng low pressure area sa lawag kan Philippine Area of Responsibility sa distansyang 1,080 kilometers east of southeastern Luzon sa coordinates na 14.1 degrees north, 133.0 degrees east. Naglog ining low pressure area so Banggiman as in sa ngunyan dako laman ang tsansa na ma-develop ini sa sarong bagyo as in base man sa mga numerical models natahakon kaniyo ang direksyon na pa-central or pa-northern Luzon. Samantala sa ngunyan padako sumana nakakaapekto sa bilog na nasyon ang easterlies. Digdi man sa to sa Kabikulan ang probinsya man kang Masbate inasaan man na magkakaigwanin mapanganoro na kalangitan na may kalat-kalat ng mga pag-uran asin pagkikilat pagdaguldol. Samantalang ang natatadang parte man kang Kabikulan, ilalauman man ang bahagya hanggang sa mapanganoro na kalangitan asin igwaman tsansanin mga kulog-kulog pag-uran o pagkikilat asin pagdaguldol. Maluya hanggang sa katamtaman man na doros na hali sa timog sirangan hanggang sa sirangan na matian asin mga kadagatan magiging banayad hanggang sa katamtaman ang pag-alon. Ang tinatayang agwat kang temperatura ng na maghapon, 24 hanggang 31 antas kang Celsius. Ang saldang nagsirang alas 5:34 nin aga, masulno pa dyan alas 5:35 ning hapon. Alipadig din sa DOST Pag-asa, Ariel Samudio.
Mga tugang sa inyo pong nadangog, ang mga darakulang bareta kanal daw. Sinurat po ni News Director Mar de la Cruz, katuwang dyan si Jenny Balyaran, si Nicole Ann Gloriani, siring man ang report, kan Megaforce Patrol, hali po dyan sa luwas. Sa indong nadangogan, GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Naku, tumataas na naman ang kaso ng dengue sa bansa. Halina't mag 4S kontra dengue. Sirain at linisin ang maaaring bahayan ng kitikite. Sarili ay protektahan laban sa kagat ng lamok. Sumangguni agad sa pagamutan kapag may sintomas ng dengue tulad ng lagnat, pagpapantal at pananakit ng katawan at kalamnan. Sumuporta sa fogging o spraying kapag may banta ng outbreak. Maging maagap at maging sigurado dahil bawat buhay ay mahalaga. Isang paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef, Chef Jesse Senchoco, as we serve fine dining experience. Sana naman po yung mga kababayan natin sa Legazpi at sa mga kalapit bayan, huwag po kayong manghinayang sa itutulong ninyo. Huwag tayong titigil ng paggawa ng mabuti, lalong-lalo na kung para sa Diyos na pinagmulan ng lahat ng ine-enjoy natin sa buhay. Happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish. Be a benefactor. Support a seminarian. Lugod mapangyari asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta, asin tabang kan sa tong mahal na Diyos. Salamat po! Nagdadangog ka mo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Alright, 12 minutes, mga tugang, bago po magabot ang alas 7 ninaga, higi po sa tuya na programang Morning Hirit sa DCGB. Ang mga helang kangatay, araw po kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis at cirrhosis, mga helang nadarakan sobrang pag-inom nin ala ko pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago. Tanganing mag mga tay, kay pan po nasabayan ng protection liver aid. Liver aid, Silimarin Capsule. Ang liver aid, Silimarin Capsule para po sa salud asin protection. Yan po may Silimarin na halis herb natural kaya ligtas ang Silimarin kang liver aid. Saro pong antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng protection. Sarado na pag-inom kang liver aid, pwedeng mabawasan o pwedeng
maiwasan ang paghubag kayan. May bisyo man o wala, mahilig man uminom o dai, mas maray na isabay ang Liverade Silimarin Capsule Oral daw. Para dahing tama sa tay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Liverade na para po sa baskog na tay. Ang Liverade Silimarin Capsule mabakal sa mga butika nationwide. Basta Morning, Henry M. Oy, congratulations muna kay Ninong Rumitan. Ano ang saro sa mga miyembro kan Regional Development Council kang RDC kaso hapon kaso Bangi hanggang Bangi pinagtawanan po siya ng recognition kang RDC Regional Development Council tabi bilang private sector representative salado po kan business sector. Yan. Congratulations tabi sa officer kang LCC. Pagkatapos ng Regional Development Council, ito po ang sa pagmidbid sa iya bilang recognition po kan sayang outstanding leadership and invaluable contribution as member of the Bicol Regional Development Council and chairperson po kan Economic Development Committee. Siring man, siya po nagpartisipar bilang champion daw kan formulation of policies and programs na nagresulta para sa conducive business environment in advance inclusive economic growth sa Bicol region. Bilang private sector representative sa negosyo po kan August 18, 2022 hanggang po ngunya na June 30, 2025. Haloy man pala na term ano. Congratulations po Ninong Romy. Buda kay si Kumpay, si Ma'am Rose Marie Quinto Ray. Yan ha, si Madam Rose Marie Quinto Ray tabi. Congratulations man Ma'am Rose, ano? Sa imo tabi na ano yan sa imo tabi na recognition tabi kang Regional Development Council tabi ini kay duwa member mi ni kang Albay Chamber of Commerce and Industry, no? Pareho kami na Ma'am Rose member kang Board of Trustees kang Albay Chamber of Commerce. Si Ninong Romy kwan ini advisor sa Board of Trustees tabi kang ACCI. Si Ma'am Rose member mi tabi bilang Board of Trustees mga tugang kang ACCI. Alright, sige. Salamaton. Sandali. Tabi, congratulations sa mga pag-iriba. Naling ko man sa post kang ACCI. Kan uminaging aldaw, congratulating Ninong Romitan and Ma'am Rose Marie Quintoray, ang presidente po kan Southern Luzon Technological College Foundation, SLTCFI. Congratulations tabi, Ma'am Rose, from DCGB kay Ninong Romy, hali po sa DCGB and ACCI family. Storyang may init, pamahawan sa morning hirit. Storyang may init, pamahawan sa morning hirit. Aramon tadawang istoryang may init, mga tugang bit-bit ni Chief Jimmy nasalita. Hali po dyan sa lawas, sinipuan mga baretang bareta sa morning hirit. Mga baretang pinag-ururunan, mga baretang kontrobersiya. Ngunyan pong aldaw na ini, mga tugang nin Miyerkules, Pitsa 1 kan Oktubre. DCGP, Baretang Bareta. Good morning, Hirit. Jim, good morning, Jim. Yes, so BP palaisipan sa mga residente sa Zone 3, Barangay San Agustin, Libon. Sa kunata ta dayman kimakusog na uran, lampas na subagyong upong. Alagad kanakaaging Domingo, nagturo tagitiman sana duman sa nasabing lugar, alagad su halangkaw na dike, biglang buminuka an sistema, an nag-blinkang dike, bako suhampang duman sa salog, sa likodan back portion kan dike, iyo an
nawasak. Nay ko. Buruka ta BBP. And ana sa likodan ka ni mga harong. Ngunyan. Baliktad ba ng gadano? Baliktad. Lumina an kadaklan baga na itong mga pangyayaring na ibabarita niya to digdi. Yeah. Binabring ka duman sampang sa salog. Yes, itong nadudumog pirmi. Ini so sa likod. So sa likod na pa, napano daw ini? Sompang sa mga harong Yan ang day masabutan. So tagharong duman na nakaharos dukot duman an sa indang kusina. Sa may nag-bring kang dike. Alas 4 ka nakaaging Domingo nagturot naguran-uran ngang bako man yan makusugare makusog-kusog sa tagiti. Ngonya nakadangog nga kami kay Lagabong pinagpasiring sinda sa may kusina. Natara ka sinda kanahiling ninda na so dike nara ni duman sa kusina wasak na. Ay nako. Ngunyan pinaabot ini sa municipal engineer and sa chairman committee on infra sangguniang bayan kagawad Tur Ayo biniresita ini ta BBP ngunyan an problema ta ito bring ka na dahil naman ito pag nabot ki uran makusog na uran makulaps na talaga ito nakulang pundoan kinakaipuhan. Kaya ang lokal na gobyerno dahil maninikayat ka dati ng iguanin na mga bring kadigdi na nakaagipang bagyong Christine na mga diki na dahil pangani nagkakairirahay tang kaya ipuhan digdi dakula na pundo dahil mangkaya kan lokal na gobyerno maging kang probinsya kaya ipuhan digdi national government intervention. Ang question tayo bagangunyanin na mga kontrobersya depisilon ang pagpapapundo kay ni. Ngunyan ang plano ni Kagawad Tur Ayo sa masunod na regular na sesyon sa masunod na semana, mapasar ng resolusyon, address na kay PBBM, address na kay DPW Secretary Dizon, and personally, plano ninda na magpasiring na lugo duman sa Malacanang para ipaabot ng direkta ang problemang init. Dahil nagdadakula ang problema digdita BBP sa San Agustin, once nagdaini nagka-irirahay na diking ini, minimum mga makabaasan digdi, rarabasan inita, dakula una salog ining pigpuprotehiran kay ni ang Kabilugan River na konektado sa Lake Bato. Once na nagsuuros sa Lake Bato, tapos naggalangkaw sa tubig digdi, pag may baha o maraot na panahon, ang rarapong rason ka ni magin sintro kan munisipyo raraudason ta BBP kan pa dangugunta istorya kan tag sa diri kan narong na nakahuro niya to arani duman sa diking nagburuka ta BBP. Bali around mga alas 4 Gs sa hapon pagkatapos po ko Jim, naputol? Jimmy? Naputol, Chief Ramer? Naputol si Bunjing? Sige daw, paki-connect gira. Na, makangalas man. Dahil man nag-urang kimakusugon. Dahil man pero baliktad sa pagkrakang dike, Sa ibong na parte. Jim? Wala na? Naputol lang diretso mga tugang si Jimmy. Hali po dyan sa 3rd District, Canalbay. Hello? Yeah, go ahead, Jim. Sure kung cellphone na nina. Go ahead. pero nagpupundas pong basis. Tapos pag-alas ko digdi sa kusina, hinihiling ko. Rapak na ining kuhandik eh. Bali po dati, ikuha na lang yan, slip lang. Sabi ko lang na. Gara na sana. Gara na lang. Tapos pag-hiling meron na kayo ni luwas. So ano ang kusuksuran bago nangyari ni? Hindi mo po. So lang, waran lang na natural. Pero niya biglang manabring kayo. Di ka na iwas pati. Hindi nga po. Nabigla mga mita. Lalo na kung may uran, lalo pa kung may bagyo na delikado ka mo pala hindi. Delikadong maraya. Nanawagan pa ako sa may nanunungkulan kung sisimong pong kayo ni na nawan tools action na may nagbirisita naman ang opisyal ko na.
And iba po, barangay official. Tapos ang kasama po nagdigdi sa engineering office ng LGU Lipon. Kudi ang problema, wala budget. Sandbagging, suanan masabi ninyo kayo Ang ano kayan is temporary yan, pero may delikado pa rin. Ang sa ibong kanin, ito ko lang salog. Ayun po. Anong salog yan? San Agustin po yun eh. Kabilugan River yan? Kabilugan River na po. Tapos, pwede namin kung anong paabot naman na magiging. So, ito po ang pinangambay ni. Ano mangyari ka ni? May paabot na bagyo. Orang nga ni bagyo. Oran-oran sana. Gawin na ba? Di maghali na kamudig di ko mag-oran-oran sana. Iyo po. Yun ang pinag-iulayan ng pamilya. Pila ka mga apektadong pamilya? Hindi po sa harap mismo. Hindi, kataraning pangarang. Wala naman. Kamu sila? Ikaw po din sa ibong. Dakol lang barong BP. Once na nawagas ito, Sinsilyo, diretso, rarabasan kayo mga kaharungan. Kaya tidak man naka-experience ng pag-ibak. Ngunyan, dahil lang kaning na Sinsilyong dike, maibakwar sinda kada bis na mag-uran sa nangani, dudulag at ito, pag natubigan ito, napalbag ito sa tubig, gagabat, mapring ka ito. Okay. Sa BBP, ang medyo kakaiba na mga pangyayari, digis yung palibot sa at nagbibring ka ang mga diki sa ibong kanday man ki kalamidad na experience kita digdingan ni pasalamat tunon nga ni kita dahil ito nag-epektong dahil masyado itong bagyong upong pero may nagbe-break na flood control. Okay. Jimmy na salita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Babalikan tapos daw to ng istoryang yan. Storyang may init, pamahawan sa morning hirit. Storyang may init, pamahawan sa morning hirit. Nagkapara no doon ng mga proyektong yan. I set out to get you with a fine-tooth comb. I was soft inside. There was something going on. Mga tugang, salamat kan sa inyong pagantabay. Mabalik po ako alas 7:30 sa programa Tangan Hapon, tigdi po sa DCG. Hindi pang lalaking hindi inuumaga, si Henry M. Thank you, goodbye. God is good all the time. I love you all. Mabuhay. Tapos na ang programa, Lakaw, Pasiring sa Lamesa. Tender love is blind. It requires a dedication. All this love we feel needs no conversation. We'll ride it together. The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef Jesse Senchoco, as we serve fine dining